Khapangni mare kiching song, ang haino hai norokno chikonsa topic no twiwi video phunukna phaikha. Norok ani thumbnail o swijak nugwino tongna, KSM team ni kotra mijing hinwi. Kintu obo bo nokni kwmai thangmaya bayap song. Bo KSF team ni team bo video khaya wngwi kwmai thangmani kokno ang sana nai. KSF team bo je video kwtal soi satta moto video nongkhormani bini footage kwrwi. Aboni bagwino audience rok ano swnglaio, kotra tangwi film khaya. Phaidi bayap song bini story no khnanani swkang, bini agi KSF team bai video khaijakno swkang nainai liya. Tei kaisa kok bayap song, ani Kok Entertainment channel no tabuk bo subscribe rijakya kho. Kisa kosto khlai subscribe riwi rwdi bayap song. Phaidi hinkhe bini KSF team bai video swnamjakno kisa nainai liya. Tamni hai wngna hai tongjago kha nang na. Tamo, kobor da kaka nwng kobor da? Na bokhorok khibung kha? Amtwi rok le tamo nai ba nwng? Tamo tamo kha ba ang tamo khai khe bo. Amo to masa rang dunia o. Masa pale bagan ang bole. Aboni bai si bole. Bagan ang yade ba. Tamni magnang nang ba abo? Magnang bole tobo bo magnang bwswk nanai, bo masano mang, ang le cherai ma moti khwnano khunju romwi tla thangkha mo ang. Nana, nana ni tamo rang puisa nangya da? Nana ni kuno rang nango. Magnang no mano hindi. O borok kaham magnang baksa bo. O, nwng kahai chwla kaham hai mano kwbangma. To. Tamo, borok tamo goswi tongkha. Sabo abo mwkhang no nai abo bo bazar o rw. Nini bohrok thangkhe no. Hei, chwng ler. India masarlang kok sasai tongkha. Oke, nwng tongkha. Lero, kobor nang kobor sakha. Mora kobor. Sara. Kobor. Ikar mane, kobor. Kobor. Hidi. Hidi, hidi. Sak sadono thwiyani, sak thwiyani, naising kobor. Bai thwini tongmano. Bujo? Mora. Hidi, hidi, bo sak thwiyani hini saba. Nang bwrwi tlang tlang khaisi na. Wa, chini. Bui, bui, chini musuk, musuk maya ni si, bukui tong bor si, bwrwi, bwrwi. Nang ya si musuk, musuk maya. Bono biya, biya, bono nagadi, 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 nagadi. Mango non ni, kodo solang ni. Ang bwrwi si. Bwrwi rok kha ba, soi soi da, wngkha, asuk da. Atlang atlang, bing biyang kok sa kha. Imango nugo. Belai kheno naithok kha na bayap song. Bini face rok, bini style rok belai kheno naithok khlai bo short movie no khai. Bayap song, norok bo bono sini, bo chikonsa rugi manjakmani bagwi. Bo haino doctor o visit khaimang khaimang tongmani bagwi bini sori rok kaham khe hamtaiya kheno. Bo KSM team o bo film khainai, ang 100% sanai. Bo phaiphirnai, abono bono naituk laio bini audience rok. Jekunu kaisa film bo hamjakmani kiba chajakmani borok kwmai thangkha hinkhe audience rok bono naituk laio, haida bayap song. Bo tei bisi ler glak o bwskangni film rogono bono phaithok phaithok bujio. Bai sundor nai tongdi KSM team no bo tei Kok Entertainment channel no bo haino subscribe ri norok support khaidi bayapsong. Bayapsong tini ni bagwi je topic chikon satumani video rok aswk no bayapsong. Tei waisa malai phirano bwskangni video upload khaibo bayapsong. Hambai.